Okay, next, XL. Hala, meron ako kaninang ganito. Large XL, mga madam. Best Fit XL, branded by Amisu. Okay, full smack yung bewang nito, mga madam. For XL, ayan, Best Fit XL to. Code ako XL180. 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 DL cute. DL cute. DL cute. Meg, yours na si cute. DL cute, Meg. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yours na to. DL cute. Yours na to, Meg. Okay. Second si KZL, si GemJ, si Dez. Ayan. Paano mag-mine? Madam Laardi, saan ka lang nandito? Tapos mag-mine ka na. And down payment pala. Andyan pa ba yung t-shirt dress, ma'am? Wala na. Parang wala na yung t-shirt dress dito, Christine. DLXL, Madam Amy Estaniel. Amy Estaniel, 1, 2, 3, 1, 2, 3 yours na to, Madam Amy. 1, 2, and 3. Apo. Ay, ang ganda. Small med, mga madam. Up to medium. Ano siya? Zipper back pa puff. Heart neckline. Ang ganda nito. Hanggang medium to, mga madam. Code ako Rosas, 180. Rosas, 180. Black and green na magkatabi. Black and green. Black and green? Sa unahan ng pink. Okay. Ito. Sige, next natin. Ay, maganda to. Padded by Guess. Okay, this one is Guess, mga madam. Legit, authentic Guess. Size is small, medium, padded. Adjustable strap yan, ma'am, ha? Okay. Best Fit medium, mga madam. Code ako ng Guess 180. Ang ganda. Guess 180, Best Fit medium po. Code Guess for 180 pesos. Okay, next one. This one is medium naman. Medium. Ano, ang ganda. Adjustable strap, zipper back. Best Fit up to medium, mga madam. Code ako ng green 180. Green 180, adjustable strap, Best Fit medium. DL Rosas, si Jamila. Jamila, DL Rosas, ma'am. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Miss Jamila, yours na to. 1. Jamila, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yours na si Rosas, ma'am, ha? Apo. DL Guess. Nawawala sila sa live. Kasi nagdatang payment daw sila. Okay. DL Guess. Skylin, yours na si Guess. Skylin, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yours na to, ha? Skylin, double lock. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ano nung original? Si Jamila. Ay, may Zara. Jamila, no? Oo, Jamila. Uy, double lock. 230. Okay. Si Skylin din. Zara, mga madam. Oh, shit, ang ganda. Brand new with cut tag, mga bakla. Maganda to. Side zipper. Small medium to, mga madam. Small medium, ha? Ay, hindi. Small lang. Small lang to, ha? Okay. Side zipper, may pakwelyo. Code ako bago, 180. Babayad ko sa card. Oh. Yung binigay ko sa'yo. DL Green si KZL. Ay, hindi. Tama. KZL Green, yours na. 1, 2,